Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. I awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon tardi, bon tardi. Welcome back na Chasing Health. Mi nomber ta Dahariana Everts. Nos podcast Chasing Health ta focus riba duna informacion y comparti tambe esaki den parti di cuido y servicio na Aruba. Awe nos tin Dòkter Nuris Lampe cu no aki nan, e ta dermatoloog aki nan Aruba. Mi ta kere un cara hopi conoci pa nos comunidad y vooral pa teenagersnan cu ora nos tin problema cu nos skin, seca dòkter ta e prome persona nos ta bay seca dje. Pero e episodio aki no ta bay papia over di nos teenage issuesnan, pero esaki ta di un tema un tiki mas delicado ami ta haña, cu algun imagen un tiki grafico tambe. Um, nos bai papia over di scabies, dus na papiamento bo ta bisa eigenlijk sarna. Sí. Sí. I si nos por um, puntra dokter eigenlijk kiko scabies ta, anto kon esaki eigenlijk ta um, crece eigenlijk den nos comunidad na Aruba. Sí, danki pa invitacion. Um, bon tardi tur oyentenan. Wel, um, e ta simpel. E ta un, loke nos ta yama un ácaro. E ta un bestia chiquito. hopi chikitu ku ta gusta e kuero humano. E ta un skabis humano. E ta pika bo i e ta traha tunnel bou bo kuero i e ta deposita su webonan den e tunneltje ei. Anto esei ta hasi un un aspecto di infestacion, si bo ta haña un reaccion alergico pisa na e presencia tanto di e bestia, bo bisa bestia, como di e webonan bou bo cuero. Dus bo curpa ta bay cuminsa reageer causando hopi grauwatashi. Y normalmente e personanan cu ta develop e of nan e bestia ta subi riba nan ta hendenan cu Semper nan mester tin un bestia na kas ku nan a develop of esei ta un kos ku ta pasa di kontakto di hendenan tambe? E skabis humano ta di kontakto di hende. Meestal nos ta hañ'é den áreanan kaminda tin hopi hende ta kompartí, por ehèmpel e mesun klechi, e mesun pañanan, e mesun kama. Anto esei ta hasi ku loke bo laga atras e bestia of whatever of e webonan pasobra e webonan uiteindelijk nan ta bai kibra nan tin e mesun bestia den. Bo laga atras e ta e ta infesta e persona y es djei nan nan ta biba no djesei nan ta biba di e di e medio ambiente di bo cuero. E si tin sarna di bestia Pero ora hende infecta cu sarna di bestia meestal e no ta keda mucho tempo. E ta un e ta temporario, e ta algo bo ta haña krotashi, bo ta haña un tiki fastioso, pero e ta kita mesora. Pero e sarna humano e ta echt un bestia cu ta gusta e cuero di e ser humano. Bo bisa asina. Y akinan na Aruba, kico ta e, ban bisa e grupo mas comun cu por develop eigenlijk scabies? Actualmente nos ta mirando hopi meimei di e bejaardentehuisnan, den e ancianatonan. En nan bo ta weten ku e hendenan ta, claro, pa kuminsá nan ta nan ta bedliggend, nan no ta move hopi, tin hopi bo ta bisa bo por bisa sushi pero bo por bisa tambe e verzorging, no? Ku e hendenan ki tin ku hiba e ta mas intens i esei ta hasi ku e ta pega mas lihe. Tambe bo por hañ'é den, por ehemplo, den lugánan manera prizòn, pasobra tambe ta un lugá kaminda hendenan ta hopi kompartí, bo bisa, ku otro, nan ta nan ta lugá kaminda tin hopi hende tur riba otro. Pero meskos ku esei ta pasa tambe ku e hendenan por riba e kas, kaminda na kas ta e konfinamiento di hendenan ku ta biba huntu ku bo i esei ta hasi tambe ku henter e famia por pega kuné. Sí. Tin un parti spesífiko na nos kurpa ku dòkter ta wak esaki ta aparesé hopi na ban bisa e por ta na e personanan su man òf na nan lomba? Sí, generalmente e ta e ta alohá su mes den e bo por bisa den e plooinan un tiki. Dus por ehèmpel rònt di bo navel, rònt di bo lomblishi, bou bo pecho, Den mei bo dedenan, tantu man komo pia. Dus nan ta nan ta buska lugánan por ta un piki húmedo, pero einan bo por haña bo por haña riba bo kurpa, mas tantu riba kurpa ku riba brasa ku pia. Pasobra einan bo ta bo ta wanta mas humedat mi ta kere, òf e temperatura dje kurpa, no? I normalmente pa es scabies nan una bes e ta riba bo kurpa e mester Tin ku sobrebibí pa asina e por ègt bai den bo kueru anto krea e e tunnelsnan aki. E ta dependé di un bepaalde temperatura pa e por sobrebibí òf? Klaro, e temperatura di kurpa semper ta geskikt pa nan, no? Anto e e momento ku por ehèmpel esei ta un di e atvisnan ku nos ta hasi, ku por ehèmpel ora bo kita bo paña kama, bo paña ku bo ta bisti kuné si bo tinele bo ta bo ta laba nan ku awa kayente. E momento ku bo laba ku awa kayente, e nan no ta soportá e temperatura i nan ta bisa bo por loke nos ta yama afiksiá nan òf no laga nan haña oxygen, dus e bo ta pone henter e paña, tur kos den un saku di plastic, laga nan sterf af. Esei esei bo pas'é pa tres dia i ya nan ta nan ta muri. I kiko dòkter ta bisa ku ta e promé síntomanan òf e señalnan ku ta scabies en bes di ta kon un iritashon normal? Tin biaha bo no ta weta nada riba e kurpa, bo tin ku ègt busk'el. Pakiko? Pasobra e ta duna hopi alèrgis reaksie. Ke men e ta duna bo hopi gròtashi i tin bo no ta wak-e. Bo tin ku ègt busk'el na unda e ta. Klaro, tin hende ta hopi obvious paso ya el a pasa hopi dia kaba, anto el a spreid. Pero tin hende ku no, ku ta un tiki e tin, pero e tiki ei ke tin ta dun'e hopi, hopi, hopi grotashi. I e grotashi ta mas tantu anochi. Ok, ku esei ta parto. Paso anochi ta move. Den anochi nan ta move. Anto p'esei e grotashi ta mas pisá. I normalmente si un persona grawatá di e un punto pa e otro, básicamente bo ta kargando di un área hib'el na e otro, korekto? E por ta, no ta tur ora, pero exactamente e bo ta spreid, no? E ta keda multipliká, pasobra por ehèmpel manera mi a bisa bo e ta pone su webonan, e webonan ta bai habri, nan tambe ta bira mas, dus e ta keda multipliká su mes pa e keda invadí i e tin ku keda biba riba bo kuero pa e keda fit su mes. Dus esei ta keda hasi. Dus ya, esei ta e e síntomanan ku bo ta haña dor di e echo ku e ta kibra bo kuero bai aden i bo kurpa ta purba di kombatiel i su su respuesta ta un reakshon alérgiko pisá. Nos tin un imágen tambe di un man ku m'a kompartí ku Jeff awor aki i esei ta un ora m'a wak mi ta mene wow si un persona ku tin esaki ku nan por wak ta un severo kaba ku e la ègt plama riba su riba su man. Wel si, inderdaad si. Ya e tin kòrsher kaba, esei ke men ku e ta e tin basta infestacion i i manera bo ta bisa e e djeinan e ta keda spreid no. Si. I un persona ku a ripara oke bon mi tin e hopi grawatashi e prome kos ku nan lo bai hasi semper ta nan bai nan dòkter di kas anto nan tin ku pidi un karta e ora pa bin seka dòkter. Kiko ta e aanpak ku dòkter tin di e momento ei huntu ku e pashèntnan? Wel, bo sa nos ta bisa semper ku e sarna mester por wòrdu tratá riba e eerste lijn. Mi ta kere ku ta hopi importante pa nos rekonosé i trat'é promé ke yega na dermatolog mes. Paskiko? Pasobra manera mi ta bisa ke ta spreid, por ehèmpel si bo tin un famia, el a infektá un hende, bo tin un mucha chikito, bo tin un baby, tur tin ku wòrdu behandel. Henter e famia tin ku wòrdu behandel. Anto esei ta mas tantu den man di un dòkter di kas. Ami, por ehèmpel, mi ta wet un pashènt, mi ta traha trata un. Pero en prinsipio mi tin ku trata tur e famia. Dus e ta bon pa e e aanpak kuminsá riba na e e huisartsnan. Kaminda e huisartsnan tin hopi kontak ku tur e famia. Kaminda tur e famia por wòrdu tratá den un solo biaha. I esei ta importante. Tin un un ban bisa un e protocol semper e ori manera dokter a bisa ku nan tin ku bai hasi eigenlijk un ruim op di e di e ban bisa nan lakens di kam e full e area ei nan tin ku bai hasi esei. Tin un krema ku nan mester bai kuminsá usa òf un remedi antibiotika ku nan tin ku bai kuminsá hasi uso di dje? Si, en prinsipio tin un remedi ku ta efektivo pa pa mata tanto e e bestia komo e webonan. Pero esei bo tin ku, manera mi a bisa, dor ki ta riba bo kuero, bo tin ku pone e krema riba bo kurpa. I bo tin ku pone ful bo kurpa, manera mi a bolbe bisa bo no sa na unda e ta. Dus bo tin ku trata ful e kurpa. I e ta efektivo, e ta mata e e e ákaro. E ta e ta hopi efektivo. I si bo sigui e protokòl di despues di trat'el, Laba bo pañanan ku awa kayente, isolá tur e paña i e mester ta ful e famia, no? No solamente abo so ku tin e, sino ful e famia. Esei ke men ku ful e famia tin ku usa e remedi aki tambe, gewoon pa prevenshon ku e lo por keda krese i spread rond den un famia. Esakto, pasobra stel e for, bam dami un ehèmpel, si ami haña e awe, anto mi ta den kontakto ku bo, pero awe mi a deskubrí mi síntomanan. Ok. E, mientras tanto, m'a pega abo, pero bo síntomanan no ta bai paresé despues por ta den un siman, dos siman. A m'a haña tratamentu awe, pero den dos siman, e ora abo ta bai kuminsá ku bo síntomanan. Pero e ora abo tene, bo ta bole pega mi bèk kuné. Juist. Dus si bo no trata den e mesun momento full e komunidat kaminda bo ta, por ehèmpel, si ta bejaardennan tur mester wòrdu tratá tegelijk, si ta den prizòn, si ta den lugánan manera bo por bisa kasa kuna, lugánan kaminda tin hopi mucha, tur eseinan tin ku wòrdu traha tratá den e mesun momento ei. Esei ta lo ta ideal, no? I ban bisa e nan kuminsá ku e tratamentu kuantu dia esaki ta tuma lugá pa ègt por make sure, garantisa eigenlijk ku esaki a wòrdu efectivamente kitá for di e persona òf e e unidat familiar ei. Osea ora e e e ákaro no ta resistente, e ta wòrdu tratá den un behandeling. Den un tratamentu e por bai. Mientras e protokòl ta wòrdu hasí na pie di la letra, manera ta bisa, goed, bon, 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 tur e pasonan, mira, den un tratamentu bo tin tur kos gecover. Pero si no, manera mi a bolbe bisa, si un hende kai afó ku ku e nèt e persona ei ta esun ku ku stel, ban dami un ehèmpel, por ta e bisiña a yega bo kas, El a sinta riba el a mesun sinta bo stoel. stoel, anto djeinan boso tur a pega kuné, pero e bisiña ei no a haña ta su tratamentu. E otro dia lo bole bin bek. Dus einan nos ta bole haña ke infeccion ta bole bin bek. Anto e hopi biaha nos no ta weita unda e source directo ta di e contagio pa nos por pake an tur hende na e mesun momento, no? Sí, esei ta un... Esei por pasa. Anto bo ta trata trata e pashent op gegeven moment e ta bira un tiki resistente. Anto ora e bira resistente e ora bo ta pone man na kabes bisa bon kiko nos ta hasi awor aki. Tin pilo tambe ku nos ta duna pa pa esei, si ta bira mas tantu pa e pashèntnan resistente òf e pashèntnan ku tin asina hopi scabies ku kurpa ta asina yen ku loke bo papia ku mi awor ku yama Norwegian scabies. Ku e ta un scabies ku ta ku ta la ku e ta asina hopi ku e ta e ta laga kaska atras. Enton den e kaskanan ku bo ta laga atras einan tin tur e e e bestianan e webonan entonces e ta hopi kontagioso. Ta altamente contagioso. Sí. Pero si ta un persona no a follow e mene debe ser, anto el a bira un caso echt hopi mas severo. Esei ta un caso. E por ta pashentnan tambe bo tratamentonan immunosuppression, no? Ma pashentnan cu tin enfermedad caba. Anto, ora un hende tin un enfermedad, ban bisa. Por ta un kanser òf un pashènt bedliggend manera ku ta haña remedinan ku ta ku ta immuunsupress su sistema etcetera etcetera. Bo por haña ke e pashènt ei bo no ta kuri asina fásil òf si bo no trat'el e ta bai hopi lihé atras. Anto yori bo ta haña bo ku e kasonan aki tambe. Sí. Tin un temporada ku um, scabies ta mas um, ban bisa riba su highest, su ban bisa temporada di zomer, december, of het por ta algo ku ta afecta nos henter aña door? Pasá no tin un temporada spesífiko. Bo por hañ'é henter aña door. Awor aki no tin, tin algun literatura ta bisa si tin zomer por ta of den a den temporada ku tin mas vakansi, hotelnan. Bo sa, pasobra bo por haña tèstnan na hotel. Sí. Ta otro cas cu otro camino cu bo por catche. Pasobra hopi bia nos ta bai na hotelnan barata. Ja. Nos ta gusta bai un Airbnb de vez en cuando. Tin Airbnb basta caro, no? Sí, sí. Pero, no, pero bo por haña e hotelnan economico den areanan tropical. Pasobra esey tambe, no? Den bo ta weten hopi area, pero awoki, ja, tur caminda ta. Ja, ja. Así. An un persona a puntra, um, kiko ta diferencia entre scabies anto e bed bugs? Esena ta dos diferente cosnan ta, toch? Sí, ta totalmente diferente. Y um, generalmente mi ta bisa hende, e bed bugs ta riba e cama. Juist. E, e, e no ta riba bo curpa. Anto e, e tratamiento mas intensivo mester ta riba e cama. Ja. Pasobra mi ta kere seta kaminda ku e por soporta e persona lo a soda durante ku e ta ta drumí. Bo misa bo yunan ta bin bishitá bo, nan ta bula riba kama di bo. Dus ful e seta bo a bisa ègt manera un bon nèshi ku nan ta keda brui riba bo kuero tambe, pero un kaminda ku semper bo ta pasa manera un ocho nuebe ora ta drumi, por ehèmpel. Eksakto. Un kos tambe ku mi ta ta bezig ta wak den CDC ta ku Ora ku e persona hasi un tratamentu, ban bisa e ta tin iritashon, kuantu dia eigenlijk ta dura pa e iritashon, dus e uiterlijk di e persona por bira mihó, anto e no tin e grauwatashi mas? Mira, e tratamentu ta, ban bisa eenmalig, ta un solo biaha. E grauwatashi ta baha hopi ku e promé behandeling. E por keda un tiki mas largu, pero en prinsipio no ta dura muchu mas di un siman tin biaha pa tur kos bai. Si, e, si, e, si ainda bo tine despues di un siman, ta paso tin algo ainda. Sí. De keer of porta e persona no tabata sa kon pa volg e e ba mis e recomendacion medico mene mester tabata da. Nos ta bai pone netjes asina. Sí, e, e, bo sa ti biaha, mi ta bisa nos tin biaha nos ta traha mucho lihe ke pashentnan. Nos djis skibi nan un receptje. Anto mi ta esaki ta mas tanto pa mi bisa e huisartsennan. Bo tin ku pone atenshon na tur loke e pashènt ta hasi diariamente pa bo por cover tur e e bits and pieces nan òf e skinanan di di bo tratamentu. Sí. Mi ta kere ya pa e e ròl di dòkter komo dermatoloog ta unu ku e personanan ta pensa oke e ta algu ku mi kura mi ta bai dermatoloog mesora. Nan ta pensa ku por ta nan dòkter di kas no sa kon pa handle e situashon i siendo ku dòkter di kas tin e te eerste meldpunt ku hendenan no tin ku lubida dis bai i nan promé i si e ta algu ku ta ègt severo di kuero por ta e persona aki manera dòkter a menshoná por ta tin un persona ku tin un otro tipo di malesa di kuero e ora nan tin ku bini serka dòkter. Sí, por ehèmpel, manera bo bisa ora e bira resistente, ora e bira resistente i nan no sa kon pa cover tur cos e por bira resistente entonces nos ta pasa duna e pashentnan remedinan oral cu claro e nan tin nan side effect cu nos tin cu tuma en cuenta y tin biaha nos no por duna nan e remedinan pasobra nan ta pashentnan cu tin ya tin otro remedinan of tin risico entonces e ta haci cu nos tin cu wanneer ta bisa rethink y wak kico ta e otro remedinan cu nos si por duna y cuminsa instrui esunnan ku ta rònt di e pashènt kon pa hasi el. Tin bia bo bo tin ku papia di isolashon di e pashènt. Ta difísil por ehempel den un kas, pero den un lugá di bejaarden bo por hasié, den un hospital òf den un lugá di kaminda ku tin hopi tin hopi kamber ku bo por isolá e persona, bo por hasié. I esei tambe ke men ku e personanan, ban bisa di e bejaardentehuizennan ku e verpleegkundigenan ku ta traha nan tambe lo tin ku Keda pendent i por ta tambe implementa e isolashon nan di nan mes na nan kas. Ora ku nan ta bai pa nan no pega e famianan en kaso si nan ta tin un direct kontakto ku e persona ku tabata infektá, korèkt? Si, un di e instrukshonnan mi kuma yegi duna un biaha tabata ku ora boso sali fidjei den, laga boso pañanan atras. Òf kita bo paña, anto hink'e den un sako, hib'e kas, lab'e den awa kayente, pero no bai den bo outo kuné. Keda bisti kuné, kore, bo sa den e trayekto di trabou pa kas, bo tin chèns di ku bo ta laga algu anto bo ta bole sinta den outo trobe bo ta bole bin bèk kuné. Dus tin hopi detaye chikitu ku nos ta lubidá. Mi ta bisa nan bo sa laga bo bo uniform atras òf bo ta hinka bo uniform den un sako bo ta hiba bo kas pero no sali fe bo trabou kuné. Oké, esei ta ku detaye chikitu ku ku tin bia nos ta lubidá. Bo sa ku ta ku ta hopi di di hopi importansia. Sí, sigur. I mi sa ku den luna di juli awor ki departamento di salud ta bai focus hopi riba higiene pa e muchanan ku bo mester vakansi ta bai bini, por ta algun di nan dor ku nan no tin skol, nan ta bai kuminsá lubidá di skeido nan djente mehinta, e labamentu di man, ya nan ta pensa no tin pandemia ta slowing down dus nan no ta laba nan man Asina hopi mas, pero kiko dokter por rekomendá, vooral pa e promoshon di e salud tambe, pa prevení scabies den nos komunidat eigenlijk? Wel, bo sa, bo no ta hasi, wanneer bo no ta hasi tratamentu previo, prome ku e kuminsá. Semper bo ta hasi tratamentu ora e tei kaba. Pero si limpiesa ta importante. I, por ehemplo, mi ta kere mucha anda bai camping. Si bo ta bai camping trata di evita di usa pañanan di otro. Of bo sa e e echt e contact direct di vooral paña, cosnan intercambia cosnan cu ta di bo cu otro mucha por ta paña y underwear ki cosnan eseinan cosnan intimo anto. Tanto speelgoed ke con no pero si cosnan cu ta intimo. Dus, un pregunta ku mi wòrdu besirisi tambe ta si un pareha e ser muhé a kura sí, pero e kasá tòg a tarda pa e kuramentu, dikon esei ta dikon esei por sosodé eigenlijk? E por e por sosodé i e risiko ta ku e otro pareha ta tin chèns di bolbe hañ'é atrobe. I manera mi a bisa semper tin ku trata nan huntu. Òf tin biaha por ta nos ta bisa ku e no a kura pero e grautage ta keda, e tin un tiki ekseem, por ta tin algu otro ku tin einan ku por ta no ta scabies mes, por ta ta otro kos. Pasobra no ta tur hende su kuerpo ta mesun kos. Anto e por ta e tin un ekseem òf el a reageer ku un reakshon alérgika na e na e krema ku el a haña. Tin varios factor cu tin cu overweeg kico ta kico ta pasando. Un persona ban bisa e di esun mas yong te esun di edad mas grandi cu haña scabies, kico ta e consecuencia eigenlijk aparte di e grawatamento anto e iritacion cu lo por sosode eigenlijk pa nan? Mira, mi no ta desea ñu hende scabies. Pasobra e ta un algo desesperante. Bo no ta drumi. E ta hopi grot hashi. Aparte di esei, claro, manera mi a bolbe bisa, ora e cuminsa extende su mes, ya bo curpa ta completamente cu eczeemnan cu bo no tabata tin, e ta habri bo na mas herida, e por infecta, dor di bo ta graba ta hopi, bo por haña infeccion di bacteria riba dje, bo por haña infeccionnan di virus riba dje, dus e por keda bai complica mas. Pasobra e mesun rascamento ta habri bo cuero na herida. Y esey ta hacié vulnerabel na otro tipo di infeccionnan. Sí, mi ta kere p'e personanan ora cu ya e ervaring ora bo ta ta haña chickenpox na chikito, bo ta bo ta haña gana di grauta, pero esaki ta algo full diferente. E imagen tambe cu nos colega Jeff a comparti tambe di con ora mi a wak e chikitin caba mi ta mene oh no. Mo a bes mas spanta asina hopi, pero imagina bo si el a crea algo bou di bo cuero, anto e trauma so cu mi tin di esey cu mi ta mira, ay no, mi ta bay scrub for mi cas. Esey ta un 3D picture di di e bestia, pero ja. Si, pero nan ta echt algo sumamente chiki cu bo no ta wak nan. Wel, bo sa, bo ta wak nan. Si? Bo por wak nan, ta hopi chikito, pero bo tin chance di wak nan, pasobra ta e bestia mes op zich Tin bo por wak nan, pero ya ora bo tin loke ta e webonan keseinan, uf, esei si ta dificil pa bo wak, dificil. Ta nos ta nos ora nos ta haci diagnostico bibia nos ta weta e trayecto di e e unda el a pasa, entonces esei ta duna nos un indicacion. No e e bestia op zich, te te ora bo tin bia bo tin cu haci of un scrape of bo tin cu haci un biopsy pa bo confirma e diagnostico. Sí, pero mi ta kere si ta ora ku ta hopi mas echt un tiki mas grave ku por ta e e tratamiento di e un dia ei no a funciona. Te ora ei nan tin ku echt bin ya na dokter su man anto pa hasi un tiki mas extended kiko ta pasando. I manera dokter a menciona tambe ku por ta lo tin un otro tipo di. infeccion erbij cu ta causando cu e tratamento no ta traha cu e persona aki. No. Si dokter por a recomenda nos algo apart, ban bisa pa e famianan, ya hende grandenan tambe na e bejaardentehuis, un mensahe pa nan pa preveni esaki, kiko nos por hasi, tene na cuenta pa ta alerta y y posiblemente tambe tipsnan pa nos cuminsa cuida nos mes un tiki mas miho pa baha e cifranan. Sí. Den e bejaardennan mi mi ta recomenda e personeel cu ta traha pa si nan tin hendenan cu e momento cu nan descubri algun pashent nan mester ta alert, vooral e sintomanan cu nos a papia di djele, unda bo ta wak nan, na unda nan ta parece, den e plooi etcetera, pa nan ta alerta cu si nan tin un hende asina nan trata di isole, anto nan mes tuma maatregelennan pa nan mes, pa nan no sigui spreid e e scabies. En cuanto famianan, nos tin hopi hende grandi na bejaardennan cu hopi ta bishita nos. Anto ora nan bin bishita nos, nos tambe tin cu let op riba tanto e sintomanan como kico e persona ta sinti. Paso kere mi e hendenan ora nan ta asina leu cu nan ta den e e ancianato, hopi biaha nan no ta besef e nan problema. Nan no ta consciente di cu nan tin un enfermedad of nan ta grauta pero te nan nan ta yega. Dus na ta esunnan cu ta rond di nan, esunnan cu tin cu bay echt pone atencion di kico ta pasando. Entonces esey mi ta bisa, mayoria di bia ta un tweede of un derde ta bay bisa bo sa kico, wao algo ta pasando. Y esey ta esey ta haci cu manera mi ta bolbe bisa ora e persona bin cerca bo y ora bo tin cu wak ki ta pasando of y si por ehemplo na mi na bo ehemplo no ta bejaarde ta un bishita cu bo a haya di afo el a bin bo casa el a drumi den bo cama laba e paña cama ey kitele hasi bo limpieza manera bo limpieza ta primordial un persona cu ta drumi riba bo cama anto bo no sa ken e ta limpia bo cama of kita e klechi of kita e whatever e ta just limpia labele. Sí. Mi ta kere tin por pasobra no ta tur hende tin e ban bisa e paranoia mene ami ta bisa mi paranoia di ta hygienisch pero gewoon bo no sa nunca por ta e persona pa X motibo por ta lo a haña esaki riba nan cuero enton por ta nan no a ripara por ta e sintoma no ta ta fuerte riba su persona ke tin e ta sinti e grawatamentu of el a echt sinti ke ta grawata mas di lo normal anto kon nan asina a nos mester ta un tiki mas alerta kuné dus no solamente den e bejaardentehuis pero gewoon den komunidat en general tambe. Mi ke si mi ke mi ke anda hasi un notashon tiki un tiki mas awareness duna un tiki mas awareness na komunidat den sentido ku nos ta hañando hopi hende ilegal i nos ta weta ku por ehempel e personanan ilegal aki no tin dòkter Nan no ta bai dòkter pasobra nan no por pag'é. Nos ta nos ta trese nan nos kas. Hopi nan ta famia, tur nan ta konosí. I mi i nos sa komo dòkter nos ta haña nan na nos ofisina i mi ta bisa pone mas atenshon. Pasobra si bo tin un famia kompleto ku mucha chikitu, foral mucha, ku por end up ku infekshon, e no ta bon. E ta e ta hopi e ta algo hopi difisil. Sí, Mi bisa pero e e e ta pasando hopi. Nos a nos a nos a wete hopi den e temporada kaminda tabata tin mi no sa si bo ta kòrda ora nos tabata tin e problema di e venezolanonan ku tabata bin hopi pa kambia plaka. Ja, sí. Hopi tabata bini i nos tabata haña hopi dje problema ei. Nos no tabata haña nan den bejaarden, nos tabata haña nan na kas di hende. Anto ri no nos mi mi a pasa un alerta den e tempu ei, si tabata basta aña pasá, ku nos mester hopi kidou ku e personanan ku ta bini djafó, Vooral bo no sa di unda nan ta bin of bo sa di unda nan ta bin pero bo sa ku nan ta bin nan ta hende pober i e limpiesa of nan no ta yega na un awa manera nos ta yega pasobra di bèrdat tin hopi biaha den e paisnan ku tin nesesidat nan no ta haña awa manera nos i nan e limpiesa ta beperkt. Ja. Na mi ta kere ta un awareness pasobra mi ta ya na nos edat tambe ta hopi fácil pa nos kohe nos electronics, Google, ok, mi a ripara algo mi ta bai kore Google mesora. Mi lo bai mi dokter. Kere mi, mi lo gewoon kampa henter, henter anochi si mi mester warda, mi ta graba ta iPhone, mi ta bai na mi dokter di kas. Pero no ta tur hende tin e facilidad i ento por ta pa nan momento ku si nan a bin Aruba of si ta hendenan ku ta lokalnan tambe esaki por pasa ku bo ta warda ora e situashon bira net un bechi te erg pa despues bo bai kuminsa meld seka dokter of nan ta bin seka dokter Lampe tambe bisa mene bo sa wak esaki anto bo ta ful e e man lo ta kòrá kaba. Dus mi ta kere pa no warda ora e situashon bira hopi mas erg anto nos ta ègt komunika e mensahe aki pa esun di edat di mas yòn, pa e mayornan tambe, e omanan, bo sa familiarnan si bo ta ripara e chikitin ta kanando tin e ta grawata hopi, e ta su kurpa ta kuminsá iritá, mèlda esakinan na bo dòkter tambe i pa e personanan ku nan tin nan mama, tata, nan oma, bo sa omonan, tantanan ta kedando na e bejaardenhuis, bo sa ora bo bishita nan dis lèt op riba sierto konan Ta hopi bon pa bo a meld esaki na e verpleegkundigenan tambe pa si esei ke men ku nan tin ku bai pa hasi e tratamentu aki. I tin un dòkter tin un Facebook òf un website ku asina personanan ku kier hasi mas preguntanan nan lo por hasi esaki na dòkter? Si, mi tin un Facebook page di Dermatoloog Kliniek i nan bendenan por hasi pregunta. Nos, nos ta einan. Sí. Bo mi no ta un hende di mucho social media. Sí. dus, ku, um, pero nos tin. Sigur. Nos, ta, nos tin um, leu leu i wanneer mi ta bisa, e mas importante ta pa acudi na bo dokter cas. Et, nan ta einan, nan ta, nan ta pa yuda i nan ta, i esei ta nan trabou. Sí, i actualmente dokter tin mene un cifra di hendenan ku tin na Aruba ku lo ta pasando door di scabies of awor ki cijfersnan ta basta abou? Mi ta kere cijfernan ta basta abou pasobra eigenlijk esunnan ku nos a trata ultimo tabata praktikamente bou kontrol. Ja. I bèrdat mi a weta barios i si nan ta nan ta bou kontrol. Aktualmente el a el a baha hopi. Pasobra ya mi ta kere e dòkter di kasnan a kuminsá panik, nan a kuminsá trata tur e personanan ku nan a a sospechá asi. Si. I anto esaki tambe mi ta kere pa komunidat no ta solamente ban bisa un hende muhé por haña, por ta un hende hòmber, por ta esun di edat yòn, e por ta un hende di edat grandi, dus. Di e resien nasido, di esun mas chikitu. Si, anto mi ta kere pa esunnan ku tin edat mas chikitu, muchanan bou di un aña nan no por ekspresá nan mes ku e ta pikamentu ta anochi ta gewoon yora, nan ta yora anto Como mayor bo lo kibra bo cabes manera oke ta kico ta pasando y vooral manera dokter bisa cu ta anochi e grawatamentu ta ban bisa por ta e e escapes nan ta trip den oranan di anochi pasa for den bo curpa cu nan ta gewoon en alerta pero con nan asina cu bo sa mi ta bisa dokter echt danki pasobra informacionnan aki ta hopi esencial pa e Comunidad ta pendiente di dje tambe si nan ta sinti algo pa informa esaki na nan dokter di cas pa no tene miedo di haciele. Semper bo dokter di cas ta bo prome caminda pa bo meld bo mes y si e ta algo cu ta hopi severo mi ta kere souiso esaki lo por pasa verder pa un dermatoloog y mi ta kere di parti di departamento di salud publico wel health promotion mi ta bisa dokter echt hopi danki Pa hasi e trabou ku bo ta hasi tambe, anto pa kompartí informashonnan aki ku nos tambe tokante e parti di higiene i e scabies i e situashon ku e por kousa i e konsekuensianan ku e por tin pa nos komunidat. Dòkter tin un mensahe pa nos komunidat? Wèl si, nos a pasa den un pandemia i e pandemia a siña nos hopi kos. I un dje konan ta esei, kon pa protehá nos mes di otro tipo di vooral bacteria, virus, keseinan. Dus mi ta kere esei ta un les ku nos a pasa den, dus nos por tuma datosnan di e mesun eksperiencia ei i i us'é, i us'é i mi ta kere ku lo nos bense hopi di e problemanan aki. Ku pa mi nan ta problemanan chikito pero ku no tin pakiko bira grandi. Yes. Sí, no. Hopi danki pa asinda ku nos. Mi ta sigur ku ta bai tin otro temanan ku nos lo bai invita Dòkter Lampo pa bin aki nan i kompartí over di nan. Um, pa e komunidat ku ta skucha nos awe, um, tene na kuenta ku skibis ku ta algu ku por pasa henter e aña verde di esun di edat mas yòn te esun di edat mas grandi, um, entre hende muhé i hende hòmber. Semper ora bo ta sinti ku bo tin algun síntomanan, bo eerste meldpunt ta bo dòkter di kas. Tuma kontakto ku nan, no tene bergwensa. Si e ta algu hopi mas severo, bo dòkter di kas lo ta e persona ku lo por kontaktá e dermatolog pa bo pa asina por duna bo e tratamiento i e servisio i kuido ku bo lo meresé tambe. Na tur hende, awe tabata un dia hopi informativo, mi ta sigur. E potret mi tin ku bai purba sak'é for di mi kabes tambe awor aki. Pero esaki tabata Chasing Helen, anto hopi danki pa tune in. Pasa bon tardi.